أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا
wa ulaika humul muttaqun. Shadaqallahul adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa ora ono iku albirra diwilang ngamal bagus apa antuwallu yen to padha ngadepake sapa sira kabeh ngadepake wujuhakum ing pira-pira rai ira kabeh kibalal masyriqi ing dalem arah wetan wal maghribi lan arah kulon. Walakinnal birra tetapi kang aran ngamal bagus iku man wong amanah kang iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhiri lan dina akhir wal malaikati lan pira-pira malaikat wal kitabi lan kitab wan nabiyina lan pira-pira nabi wa atalan aweh sapa man almala ing bondo maringake ngewehake ala hubbihi ing atase demene mal zawil qurba ing wong kang duweni hubungan kerabat famili wal yatama lan biro-biro bocah yatim wal masakin lan biro-biro wong miskin wa benas sabili lan wong kang lelungan liwat dalan. Asline nek ibnun niku anak lanang, as-sabil niku dalan, dadi anake dalan. Karepe wong sing liwat nok dalan niat kanthi sae. Cara wong dadi polo niki wong ketelarak. Mlaku kentekan sae. Wasailina lan pira-pira wong kang ngemis, wong kang njaluk. Wa firriqabi lan ing dalem budak riqab karepe budak kang bayar cicilan krana amrih merdeka wa aqama lan jumenengake sapa man as-sholata ing salat wa atalan ngewehake sapa man az-zakata ing zakat wal mufuna lan bira-bira wong kang nuhoni wong kang nepati bi'ahdihim kelawan janjine al mufun idza ahadu nalikane janji sapa al mufun wasabirina lan bira-bira wong kang padha sabar fil basai ing dalem nalikane panca baya utawi nalikane mlarat bangete kepepet wadharrai lan nalikane lara wahinal ba'si lan nalikane bangete kepepet ing dalem peperangan. Ulaika utawi mengkono-mengkono man wong sing sinebut man amana billahi wal yaumil akhiri sateruse iku alladzina wong akeh sodaku kang padha temen sapa alladzina
wa ulaika utawi mengkono-mengkono alladzina hum ya ulaik iku al-muttaquna pira-pira wong kang padha wedi marang Gusti Allah. Malam ini menerangkan surat Al-Baqarah pada ayat yang ke-177. Jadi kemarin menerangkan tentang masalah orang-orang yang menjual hidayah trimo dijoli nganggo kesesatan. Jadi agama dijual dengan harga yang murah. Kita menjadi orang Islam harus mempertahankan Islam sampai titik darah penghabisan. Ibarat kita perang, ibarat kita hidup, Islam harus kita pegang sampai akhir hayat. Ini harus menjadi pedoman kita menjadi orang Islam. Sesuai dawuh Allah di dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullaha haqqa tuqatih. Kalian semua ini bertakwalah kepada Allah dengan sejatinya takwa. Kita semaksimal mungkin untuk melaksanakan perintah-perintah Allah, dan kita semaksimal mungkin untuk menjauhi larangannya menurut kemampuannya Pak Bu, jadi menurut kemampuannya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kalian mati kecuali kalian dalam keadaan Islam. Jadi mati-mati kita tetap Islam. Semoga harapan kita menjadi husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Ayat yang ke-177 surat Al-Baqarah, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Al-ayat. Tidak dikatakan kebaikan sama sekali. Jadi ayat niki ketika turun ini menolak anggapan-anggapan orang-orang Yahudi, orang-orang Nasoro. Jadi orang-orang mereka tersebut niki mempunyai anggapan sendiri-sendiri. Ini tentang masalah tentang kiblat. Jadi memang ayat ini menerangkan tentang kiblat. Kiblat itu harus menghadap ke Ka'bah, kiblat itu harus menghadap ke Baitul Maqdis, Palestina, dan lain sebagainya. Eneng-enengan. Makanya orang-orang Yahudi dan Nasara ini saling menjatuhkan, saling mencari kebenaran sendiri-sendiri. Lah kita menjadi orang Islam, ada tuntunan Al-Quran, kita mengikuti apa yang telah disampaikan Allah melalui wahyu Allah, diterima oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis anggere anut wae. Dadi santri niku paling kepenak iku anut kiyaine. Lah nek kiyaine niku ngawur, lah sing susah padha susahe kabeh. Nek kiyaine ngawur ku berarti santrine melu ajur, ngoten ya. Ayo bareng-bareng daretin iku jurang. Wah, akhirnya santri gluduk ikut blek ketumblek nang jurang kabeh. Ini kan ayat sudah tak ulang beberapa minggu yang lalu.
bahwa ketika ada idtabarra alladzina tubi'u minal ladzina taba'u wa ra'awul 'adzaba wa taqatta'at bihimul asbab dan seterusnya. Jadi kita itu menjadi santri, ini bertepatan hari santri, kita harus mengikuti kepada kiai-kiai, kepada tokoh-tokoh yang betul-betul bisa dimintai pertanggungjawabannya. Jadi sing temenanan. Karena apa? Besok itu di akhirat ada sekelompok golongan-golongan yang menjadi provokasi tentang kejelekan. Akhirnya ketika dihadapkan Allah Subhanahu wa taala, mereka melepaskan tanggung jawab. Cara ibaratnya iblis ini menggoda kepada kita, ketika besok kita berhadapan dengan Allah, kita mau menuntut iblis, iblis angkat tangan. Aku sudah dada. Kenapa kamu dulu mau tak goda? Sekarang ya rasakan. Saya juga ikut merasakan. Berarti podo-podo ngerasakno. Ini loh. Ini kita ini alhamdulillah. Semoga saja kita itu diberi hidayah Allah. Kita mempunyai seorang guru. Semoga saja ya guru kita ke atas ini yang bisa dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Semoga mendapat petunjuk semua. Amin Allahumma. Diterangkan di sini, ketika ada perselisihan antara orang Yahudi dan Nasara, dia mempunyai mengklaim kebenaran. Jadi orang-orang Nasara ini mempunyai anggapan bahwa untuk lebih dekat kepada Tuhan ini harus menghadapkan diri ke arah timur. Timur itu Ka'bah. Orang-orang Yahudi tidak. Yang betul, anggapan yang benar untuk peparet mendekatkan diri yang paling baik harus menghadap ke barat. Barat ini Baitul Maqdis Palestina. Ngoten iki. Ning untunge nek ayate niki turun umpamane nabine nang gone Mesir ya padha nolore kabeh. Dadi untung nang gone Madinah niki masih dalam batasan ngetan kalih ngulon. Lah nek nang gone daerah lore malih niku mangke nggih benten ngoten iki. Dadi nek Indonesia nang kulon kabeh. Mekah ya nang kulon, Ka'bah, Baitul Maqdis ya nang kulon kabeh ngoten iki. Dadi salate rada geser sithik, klengse sithik ngoten iki. Lah Allah akhirnya menjawab, anggapan-anggapan mereka ini adalah salah. Kita kaum muslimin ketika kita mengikuti wahyu yang telah disampaikan kepada Kanjeng Nabi. Jadi Allah itu memerintahkan Nabi itu ketika waktu sholat itu pernah tak terangke. Waktu itu sebelum mendapat wahyu untuk mengalihkan kiblat ke Ka'bah Makkah Al-Mukarramah, Nabi itu sholatnya itu menghadap Baitul Maqdis ke Palestina. Nah, ini akhirnya andaikan ibaratnya di sini itu imamnya ada di depan, makmumnya ada di belakang menghadap ke barat semua. Begitu di tengah sholat, Kanjeng Nabi mendapat perintah fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Muhammad, adepno wajahmu saiki nanggone arah Masjidil Haram, ya tepatnya ada Ka'bah tersebut. Kanjeng Nabi niku langsung berbalik arah dari menghadap ke Baitul Maqdis Palestina, terus langsung menghadap ke timur ke Masjidil Haram. Lah makmumnya kan akhirnya
Kanjeng Nabi menghadap ke timur. Akhirnya makmumnya berbelok juga. Berarti ada sisi makmum di belakang, imamnya ada di depan. Niki ora usah jenengan bahas untuk madhab kita, madhab Syafi'i ya ora gathuk ngoten niki. Madhab Imam Syafi'i ya imam di depan, makmum ada di belakang. Ning sampeyan nek kaji nang Mekah somben iki engko makmum imame ku nang mburi. Nggih, dadi sampeyan niki tawaf ngubengi Ka'bah niku sampeyan ra roh imame, kadang-kadang sampeyan iso ngadepi imam lho ngoten iki. Karena apa? Yang dihadapi ini adalah pusat kiblat yaitu Ka'bah. Ngoten iki. Dadi ora aneh ten mriko niki. Ngoten nek jenengan haji nganggo mazhab Imam Syafi'i nyentok bojone batal sampeyan ora sida tawaf. Ngoten iki. Diluk-diluk kesandung. Nanu kadang-kadang kesandung karo wong liya. Lho ngoten iki. Masyaallah. Kesandung wong liya. Mengandung intiqalul madhab, pindah dari madhab, insyaallah di sana aman, bojone dicekeli, diceketem ngoten iki tidak membatalkan wudu. Ning ana syarate gampang intiqalul madhab niku. Menawa ana sing umroh. Wis angger mangke nek mbah Sorai niki dibasuh kabeh. Ngoten iki. Madhabnya liyane Imam Syafi'i niku. Lah di sini yang dikatakan kebaikan untuk mendekatkan diri terhadap Allah Subhanahu wa taala yaitu man amana billahi. Pertama adalah orang yang mempunyai keyakinan, orang yang mempercayai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kita itu yakin bahwa kita manusia bentuknya seperti apapun tidak akan lepas, kita ini diciptakan Allah dan harus kita wajib percaya. Bumi seluruhnya, alam seluruhnya adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Nek dikrus terus menerus akhirnya tanpa ada Nur Muhammad ini Allah tidak akan membuat makhluk. Mulanya ini bertepatan pada bulan Maulud. Bahwa kemarin sudah diterangno Pak Yai atau belum, kita itu harus patut bersyukur. Kita harus memperbanyak membaca sholawat Nabi. Duwe Nabi niku luar biasa. Ngoten niki. Sampai saya menerangkan lamaftaroko Adamul khoti'ata, ketika Nabi Adam dipisah dengan Siti Hawa dalam hitungan ratusan tahun di India dengan di Jeddah Mekah. Ketika Nabi Adam itu teringat akan kesalahan, akhirnya ya Rabb as'aluka bihaqqi Muhammadin illa ma ghafartali. Saya masih ingat konteks hadisnya. Ya Allah, aku memohon kepadamu ya Allah, dengan haknya Muhammad, Engkau memberi ampunan terhadapku. Allah dawuh, ya Adam, wahai Adam, kaifa arafta Muhammadan walam akhluqhu. Loh, bagaimana kamu mengetahui sosok Muhammad itu padahal Muhammad belum tak ciptakan? Kowe kok wis ngarani njaluk tulung, bantuan, tawassul karo Muhammad padahal sosok Muhammad ini belum tak ciptakan. Akhirnya Nabi Adam matur, ya Rabb, lamma khalaqtani biyadaika wa nafakhta ruhi rafa'tu ra'si ala qawaimil arsy maktuban
la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketika engkau menciptakanku Adam ini Gusti, dan ketika engkau meniupkan roh di dalam diriku, seraya saya menjadi manusia, dangak mengangkat kepala, ada tulisan di tiang-tiang aras ini, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di mana-mana ada tulisan la ilaha illallah. Saya mempunyai keyakinan tidak ada asma yang patut engkau sandingkan dengan nama panjenengan kecuali orang ini adalah orang yang spesial, mesti panjenengan senangi. Allah menjawab, ya benar, innahu la ahabbul khalqi ilayya. Muhammad ini adalah sosok yang paling aku cintai. Dadi donya wis ora ana kabeh. Mula ketika engkau memohon kepadaku dengan membawa stempel Muhammad, dosamu tak ampuni. Dan laulahu lama khalaqtuka. Andaikan tidak ada Muhammad, aku tidak akan menciptakan kamu Adam. Wa huwa akhirul anbiya'i min dzurriyyatika. Yaitu Muhammad ini adalah orang nabi yang paling terakhir dari keturunanmu. Jadi zaman semono itu Kanjeng Nabi Muhammad itu sudah tercantum akan menjadi nabi yang terakhir zaman semono. Masya Allah. Aten. Jadi ya kita itu harus mengikuti apa yang telah diwahyukan kepada Kanjeng Nabi semaksimal mungkin. Ini kita harus percaya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, wal yaumil akhiri, kita harus meyakini, beriman bahwa hari kiamat akan datang. Ini pasti. Sering kula matur kalian jenengan di dalam surat Al-Hajj kalau tidak salah pada ayat yang pertama dan kedua, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un 'adzim yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adzaballahi syadid. Wahai orang-orang yang beriman, takutlah kalian semua kepada Tuhanmu. Wadiyo kowe. Sesungguhnya gunjang ganjinge kiamat ini adalah sesuatu yang sangat dahsyat. Horege kiamat niku Masya Allah. Nek wis Allah itu sudah amit sewu ya, cara bahasa kula niki nek Gusti Allah niku wis ngeculno tanggung jawab bumi dalem Gusti, mbah kowe sak paran-paranmu kono, tidak saya kendalikan. Langit kamu sudah tidak saya kendalikan. Sebabnya Allah niki wasakhkharas syamsa wal qamar, Allah ini mengendalikan bintang, mengendalikan matahari, mengendalikan bumi, mengendalikan planet-planet yang ada. Ini dikendalikan Allah, sakhkhara. Ngoten iki. Lah nek wis diculno tanggung jawabe, mbah wis sak paran-paran. Kira-kira saya bisa membayangno, umpama bumi karo srengenge itu bertabrakan. Wah, ya Allah Gusti. Bar sampean ku sepiro sih gedene. Cimplis sampean. Tewek wonten lagi. Ya nek pas kena bangsa sing pombokan ngoten. Nek kira-kira sing atos-atos ndang sampean peyok. Ngoten iki.
Sehingga Allah niku ndawuhake yauma tarawnaha, ketika engkau mengetahui tentang horegnya kiamat, gonjang-ganjingnya kiamat. Ini patut saya terangkan supaya menjadi tambahan ilmu bagi kita. Semakin kita iman, ini semakin ada peningkatan untuk yang lebih baik. Jadi ibaratnya sebagai filter pengendalian diri kita. Jadi ame ngamuk ora sida kelingan somben kiamat. Sehingga ketika kamu mengetahui Muhammad, tadhalu kullu murdi'atin, orang-orang yang menyusui murdi'ah. Ini tadhalu itu maknanya linglung, kengkleng, bahasanya wong Adipala. Kengkleng niku nek cara wetan-wetan mriko niku lula lolo ya ngaten iki. Ngono ya. Lula hula-hulu nggih. Nek cara lor mriko nggih. Utawa rada tek ngeten nggih. Niki. Lula lolo linglung kengkleng. Terhadap apa? Amma ardoat, terhadap bayi yang disusui. Tidak bisa membedakan ini bayi atau mungkin ini guling cilik. Dia tidak tahu. Nah tadi jenenge wong kengkleng. Wa tadau kullu dzati hamlin hamlaha, orang-orang yang hamil. Jadi dzati hamlin hamlaha ini yang mempunyai hamil. Ini akan rontok, akan tadau ini gugur spontan. Sing lagi hamil mudhar rontok, sing setengah tua rontok, sing tua rontok kabeh. Kullu dzati hamlin hamlaha wa taron nasa sukara wa ma hum bisukara. Muhammad, kamu akan mengetahui manusia dalam keadaan teler, padahal dia itu tidak habis minum congyang. Wong roh niku teler, bingung. Walakinna adzaballahi syadid. Ini loh kiamat itu. Ayat lagi di dalam surat Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ketika ardu bumi ini mengguncangkan dengan goncangannya. Bumi niki horeg dhewe. Surat Az-Zilzalah. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Bumi ini mengeluarkan apa yang ada di dalam perutnya, tokno kabeh. Wong lagi Merapi niku ngetokno sithik, lagi Wahing ngoten mawon. Grahem iku wedhus gembel wis do ketok. Meneh kok nganti Wahing temenan. Lava wis pokoke Mbah Marijan nganti ketut niku ya. Niku diwahingi karo Gunung Merapi. Masyaallah. Wa akhrajatil ardu asqalaha wa qalal insanu malaha. Manusia itu mengatakan, ini ada apa ini? Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Pada hari ini yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Bumi itu sudah mengabarkan. Ceritane ngene-ngene, aku dicelno kendaliku karo Gusti Allah, aku sak kepen aku dhewe tak tokno kabeh. Gremeten aku. Kesel aku, jero iki ana panas barang tak tokne kabeh. Ngoten iki. Sampeyan iki kira-kira ora percaya Quran, Quran itu betul ngoten iki. Cuma kita itu belum mengalami ngoten kiamat. Semoga-moga aja nganti ngalami ya. Ngoten iki, yauma idzin tuhadditsu akhbara bi anna rabbaka awhalaha. Sebab apa? Tuhanmu itu telah memberi wahyu kepada bumi. Bi anna rabbaka awhalaha. Jadi Allah itu sudah memberi wahyu bumi ini wis kono ya sakarepmu. Yauma idzin yauma idzi yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Manusia ini bertebaran, dia kepengen melihat amal-amalnya. Maka barang siapa yang menjalankan kebaikan sedikit pun, dia akan melihat.
dan semanakala mereka melakukan kejelekan sedikit pun mereka akan melihat. Ini surat Az-Zilzalah, surat gunjang ganjing. Surat ono jenenge dhewe-dhewe iki. Dadi sampean ora ngaji bingung sampean. Masyaallah. Ini tentang kiamat. Mulane ketika Kanjeng Nabi niku nek dawuh dalam hadis niku sing saya pahami, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Barang siapa yang percaya terhadap Allah dan percaya hari kiamat, falyakul khairan aw liyasmut. Maka orang tersebut becik dia mengucap hal kata-kata yang baik. Kalau tidak bisa mengucapkan kata yang baik bagaimana? Meneng, cukup diam aja. Dan terus saya kepengen ngomong monggo, tapi harus yang santun. Ngoten iki. Jane ku ame ngwarani bojone sing ora genah. Nek kira-kira itu daripada kita ngucap bojone sampean lara ati, alung meneng. Alung dike wudu terus dike salat. Salat kok ije kudu ngomong, dike turu mengkurep tutupi bantal sing selimut sing rapet ngoten iki mawon. Dadi kula te ije ngamuk, wis ngopi-ngopi ning jaba kok. Ngoten iki. Mangga aman. Aja tukaran karo bojo nggih. Ngoten. Nek wis kaya kula iki wis ana tak tukari susah. Soale ra di bojo. Masyaallah. Mang menek tukari. Alah dalan pirang-pirang iki aja bahasa ngono iku. Ngoten iki. Wong kula ku ndek bola Jawati iki ya gathuk stoke kathah. Stokno FB. Terus lagi Kanjeng Nabi dawuh, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka fal yukrim jarahu, becik memuliakan tetangganya. RT, ketua RT ngaten iki nek program saya berbicara kok berhasil iku RT nenteng. Jadi aja nganti tangga karo tangga tukaran itu perkara napa sih? Perkara banyu nok got nok dalan niku lho. Dadi got nang ngarepe Kaji Sub misale iki ketutupan nangka gedhe misale. Dak ngerti nek ana nangka nutupi. Wah, akhire banyu teko lor iki ngatar-ngatar nganti omahe lor iki do kelem kabeh. Ngoten iki. Lah nek niku kan jelas dia ndak salah. Karena dia ndak tahu. Nek balik ngene tak ganjle nganggo ngene wae lah. Engko lorku bendo mangap-mangap. Jangan muliakan tetangga. Nek ana apa-apa, ana kebakaran iki nomor 1 ora dulure sampean nang nggone Tuban ndak. Tak bel, halo, omahku kobong. Ora bakal teko kan. Sing teko ku tanggamu, zakriyep-kriyep ngene iki mang, luru embor tangga. Ngoten iki. Nah, Kanjeng Nabi dawuh, ketika kamu iman terhadap Allah dan hari akhir, maka muliakan tamu. Tamu ku dimuliakan, dihormati, dan seterusnya. Terus yang ketiga ini wal malaikati, kita beriman kepada malaikat. Malaikat itu adalah makhluk yang luar biasa sampeyan ndak roh ning pirang-pirang. Semoga saja niki kula gadah keyakinan yang seyakin-yakinnya bahwa malaikat itu ada di Masjid Baitul Ma'mur sini, melu ngaji. Yakin. Jenengan kok kaya waskita duwe indra ke-10 iki. Mboten. Saya yakin itu bahwa hadisnya Kanjeng Nabi ndak akan goroh. Ngoten lho. Wong di ilmu niku ngoten niku, kudu kita harus ngomong ke ilmu. Jadi secara ilmiah yakin bahwa di sini Masjid Baitul Ma'mur pada detik ini saat ini malaikat don drabing, yakin. Ya ngoten iki. Hadisnya Kanjeng Nabi iku cetha. Ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillah.
Tidak akan kaum ini duduk di dalam satu tempat di tempat-tempat Allah yaqra'una kitab Allah, membaca Al-Quran, wa yatadarasunahu, diterus diulang. Ini kan maca Quran diterus diulang. Illa haffathumul malaika, kecuali malaikat ini ngepung. Maknane ngepung niku ya pokoke melu ndrabing. Cara basa gampang, melu amul niki jenenge haffathumul malaika. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, rahmate iki ditumpuk di dalam kaum sini. Wa anzalat alaihimus sakinah, ketentraman terus langsung diturunkan. Wong sing ngaji atine do tentrem, sing gonduk karo anake kedelalah nang omah iso lega. Ya tak pikir-pikir anak kok tak senan-seneni ndek ben wayang ngono kuwi ya iso nyenengno aku lho. Terakhir lileh dikandani sing alon-alon kepenak. Ngoten iki. Dan yang keempat, wa dzakarahumullahu fi man indah, orang-orang tersebut akan tercatat di dalam catatan orang-orang yang ada di sisi Allah. Berarti nek kene ana kan ning sampeyan ora roh ngono ae ta wis. Wal kitabi, kita harus iman kepada kitab Allah. Jadi kitab-kitab samawi ini pertama Taurat, Zabur, Injil, dan Quran. Jadi Quran ini adalah wahyu yang melengkapi. Adanya kitab Injil di Quran ada, kitab Zabur di Quran ada, kitab Taurat di Quran ada. Anjen nang ngene Quran wis komplit. Ngoten iki nerangno tentang orang-orang Nasrani, menerangkan tentang orang Bani Israel, menerangkan sejarah-sejarah yang lampau. Niki Quran ini. Dan ini mulane anak-anak sampean dadi didik membaca Al-Quran yang baik. Wan nabiyina, dan nabi-nabi. Wa atal mala, dan memberikan sebagian harta. Ala hubbihi, dengan sebaik-baiknya harta. Kepada siapa? Dzawil qurba, pertama adalah famili. Ada kedekatan persaudaraan. Jadi mulane jenengane kerabat niku basa Indonesia asale basa Arab. Teka koroban iki maknane perak. Jadi sahabat karib ngono asal sahabat qorib. Qorib niku maknane cedak. Jadi bahasa Arab nih. Iya wis paham. Paham itu adalah bahasa Arab. Ngoten bahasa Arab iki pirang-pirang. Ngoten iki. Yang mempunyai kerabat. Ini penting. Ngoten iki. Kenapa di sini wa atal mala ala hubbihi? Orang itu kadang-kadang mencintai harta benda. Contoh mawon nek kula gawe contoh. Nek aweh karo tanggane iki nasi yang hangat. Sebabnya nopo? Jenengan itu nek dahar itu senengane nasi sing hangat. Aja malah sego sing ameh mambu lagi mbok tawak-tawakno karo tanggamu. Sapa-sapa sing dian sego, segone kan ameh mambu. Ngoten iki ya ora pati anu, ganjarane sithik. Malah kadang-kadang iso dadekno penyakit. Ngoten iki. Nggih ta? Ngoten. Nggih, teng ayat senes iki wonten ngoten iki. Dadi ayat senes wonten. Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Tidak akan memperoleh kebaikan sehingga kamu semua menginfakkan dari apa yang kamu senangi. Tapi barang senang mbok senengi iku ora pati entuk ganjaran. Wal yatama, anak-anak yatim yang sangat membutuhkan. Ini ibaratnya kita itu dituntut. Jadi mulanya kita menjadi umat Islam, nyuwun sewu niki harus mampu membuka mata, membuka telinga. Ojo njegideg pokoke. Wis mbok kono ora ngerti aku jangan. Sampeyan-sampeyan ini dituntut bakal ini. Wal masakin, orang-orang miskin. Orang-orang miskin.
Orang miskin itu adalah kebutuhannya pas. Sehari itu habis 50.000, dapetnya 50.000 bar entek. Kadang-kadang untuk 40.000, kadang-kadang untuk 30.000, malah kadang kurang. Niki jenenge miskin. Ning nek fakir lebih parah lagi. Nonton iki, luwih parah. Dari ibaratnya 50.000, entuke iku kadang entuk maksimal 20.000. Niki kategori fakir. Nek kategori miskin antara mendapat 25 sampai 50. Lho ngoten iki. Ning sampeyan wong fakir niki iso mlebu swarga dhisik dibanding wong sugih. Bu, kepengen mlebu swarga dhisik, Bu? Apa keri? Nek kepengen dhisik ya siap-siap dadi wong fakir. Karepe ya kepengen mlebu swarga dhisik, ning karepe ya kepengen dadi wong sugih. Dalem? Ya ora apa-apa sing penting mlebu swarga ngoten. Masyaallah, ngabsen saya ya. Wabna sabil ini adalah seseorang yang berjalan dengan ibadah kentekan sangu. Niki yo harus kita perhatikan, kita beri infak. Wasailina, orang-orang yang meminta-minta, wong ngemis-ngemis. Mulane nang Quran niki wa ammas saila falatanhar. Wong ngemis kok aja mbok bentak-bentak, aja mbok sentap-sentap, mbok unen-uneni. Wong sehate kaya ngene, ijeng ngemis ae. Sok kapan kowe dadi wong ora ngemis? Jangan. Nek ora keduga awe, Mas, liyane ya Mas ya. Sok-sok wae ngoten. Aja mbok sentap-sentap, jangan. Falatanhar, jangan engkau bentak. Iki sing dawuh Gusti Allah. Kula iki mau ngandhakno to. Ngoten. Wa masaila falatanhar. Wa firriqabi lan orang-orang yang ingin memerdekakan diri budak. Jadi ana budak niku ingin merdeka. Jadi wong dadi budak itu adalah dadi buruh. Ning dia itu harus memerdekakan diri, dia nebus engko suwe-suwe lunas. Ngoten iki. Sebab biyen niku dheweke dituku. Ning saiki wis ana zaman perbudakan. Mpun mboten wonten. Niku zaman dimulai zaman Nabiullah Yusuf alaihi salam waktu itu menjadi budak. Ngoten iki didol nang nggone Mesir, bocah ganteng napa niki bisa manim bakhsing darohima dengan harga yang sangat murah. Akhirnya dituku karo Ibu Zulaikha. Pas orang duwe anak. Mas tumbas Mas, ya tuku-tuku diuri-uri. Ceritane sok ben ijeh jus 13 sesuwe ngoten iki. Masyaallah. Wa aqamas sholata dan menegakkan salat. Ini penting, minimal kita itu melakukan salat dan disiplin salat 5 waktu. Syukur kita berjamaah, memakmurkan. Sebab salat dhewean iki nek potongane kula jenengan keganggu hal sithik mesti kabur kabeh. Kula dhewe ngoten meneh sampeyan ngoten niki. Kalau enak jamaah, dadi kita bersama-sama ngoten iki. Lajeng wa atazakah, kita memberikan zakat ini adalah yang penting, fardu. Terus harta kita mengeluarkan berzakat. Aja mbok tunda-tunda. Ngoten. Sebab wong iki dibatasi umur. Nek wis mati, wis ae sapa. Kula cerita niki tentang Sa'labah nalika melarat bareng dadi wong sugih, dheweke diperintah Kanjeng Nabi ora gelem zakat, ora gelem sedekah. Pun to? Ketika Kanjeng Nabi niki sedo, akhirnya piyambake timbul kesadaran. Terus matur karo sahabat pertama Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar, saya ingin zakat, saya ingin sedekah. Jawabannya Abu Bakar simpel. Mohon maaf Sa'labah,
Waktu itu Kanjeng Nabi itu sudah dawuh, saya tidak pernah dipeseni kon nampa zakate sampeyan, mohon maaf saya tidak bisa menerima. Gagal tobaté. Sampai zaman Sayyidina Umar begitu, akhirnya zaman Sayyidina Utsman salabah meninggal dunia. Ayatnya di surat At-Taubah iki ya jerodok suwen neh. Ngoten iki. Wa minhum man ahadallaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas sholihin. Ada seseorang yang berjanji kepada Allah, andaikan engkau ya Allah memberi kami dari apa fadl panjenengan, pasti saya akan sedekah dan pasti saya akan menjadi orang-orang yang sholih. Tapi falamma atakum min fadlihi bahilu bi. Ketika Allah itu memberi fadl, justru malah bahile tambah tenanan. Ngoten niku ana model ngoten iki. Ngoten iki. Ya semoga-moga kula jenengan tidak termasuk itu. Amin Allahumma. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Menjadi orang-orang mukmin yang beriman harus konsisten. Al-mufun ini maknanya menepati janji ketika mereka berjanji. Mula wong niku gampang titenane. Wong ketoke konsisten, ketoke apik, dicontoni duit wae. Iku ketok jujur dan gampang titenane wong. Wah, kita ini ketoke wong nek pidato kok wonge jujur. Kula silahi duit. Saya konsisten atau ndak? Gampang. Rata-rata itu anggar hubungan masalah duit mbundeti. Yakin. Nggih, percaya lho, becik ora ya apik. Ngoten niku. Kula pun biasa ngoten niku. Ana wong utang ngoten niku utang. Barbarane ngoten ndek nomere ra ono. WA-ne ora ketok, di WA centang siji. Ameh mbuluruno endi. Padahal kewajiban wong sing diutangi ora wajib mara ning gone wong utang terus diutang kene sawidak. Kewajiban nyaur itu wong sing ning rata-rata gampang utang nyaure dadi ilang. Ngoten iki. Sembah niki. Kula jenengan iki muga-muga ngaji ngeten iki ada manfaatnya dirasakno sing temenan ben kita menjadi orang yang baik. Ya. Kita lakukan ngoten iki. Was-sabirina fil ba'sa. Orang-orang yang sabar terhadap hal-hal yang sangat darurat. Fil ba'sa'i wad-dharra. Di dalam buang melarat, di dalam situasi yang sulit, di dalam situasi sakit, wis pokoknya di dalam hal-hal sing rekoso, ini selalu sabar. Sabar di sini ku betah-betahno, tidak menafikan hal tentang ikhtiar. Dadi nek awake lara diikhtiarno berobat. Ngoten iki. Diikhtiarno berobat. Kaya kula niku nganti ikhtiarno anak niku nganti tekan dindi kula ngoten iki lho, ngoten iki. Tekan nggone Pak Sobirin, tekan nggone umum, tekan nggone Karyati lho. Ameh sirah ameh dibedah aja. Sirah sing kaya Gusti Allah apike ngene ngoten iki. Mulai ning alhamdulillah dinten malam Senin wingi ya pangestune panjenengan, dungane panjenengan, anak kula niki pulih total 120 derajat. Wis balik ning pondok tak terno kula nek wingi. Alhamdulillah. Wah ngoten. Ya beda motor dalu-dalu tutugane pundi niki teluk awur bae nang kowe tekan kono. Bocah ngoten. Asale rada anu alhamdulillah mripate normal kabeh. Terus pokoke dongane jenengan mandi. Di antara wong semene wingi ana sing mandi. Wahinal ba's dalam situasi peperangan ini dia itu sangat sabar sekali, banget fakire di dalam situasi yang sulit. Waktu peperangan wis gak ono apa-apa,
Nanti hinal bahas. Ulaika alladzina shadaku wa ulaika humul muttaqun. Mereka ini adalah orang yang sungguh-sungguh. Nah, aku ngarani iki wong sing temen. Dan mereka adalah orang-orang yang bertakwa. Semoga saja satu ayat malam ini membawa berkah manfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.